zong khi an dothlennak kan zoh tikah an buai ngai. Kha a buai a buai a nganmi cu kan dung ah zong ka chim cang lai. Kum 1995 ah Mane Palo kum 40 chung Ne Win nih a kah khawh lomi, a lak khawh lomi kha meithal zun khat hman, kuan khat hman kap loin Mane Palo kha Ne Win nih a ting khawh. Zei cun KNU chungah Buddha Bata le Khrihfa karlak ah khan an kuai. Khami kha Ne Win nih a hmang i phungji pakhat utu zana Myaingji Ngu Sayadaw timi kha a hluai te khatin a tuah tikah KNU kha phel nih an phel. Buddha Bata pawl kha DKBA an chuak mu. Atu cu BGF an si cang kha ti bantukin. Cun KNU khatin a chuak i Mane Palo cu an ting khawh i khami hnu ah zong kha ka phan bal khi bu chuk thing thlam ah zong khi zan thum zan li ka riak mu bu mia umnak thi ka pale kha NLD conference te hna NCUB conference kan ngei tawn i ka thleng dah kha ka lio ah khan an buai ngai ve ko an tap ha chau le tap ha nga kha KNU sung phet chet an let khan lo ti bantuk tu nai te zong cu bu chuk mia cu a thi cang i a fapa nada mia kha KNU in an hlon i amah cu KNDO ka dir ti bantuk khin a um i an buaipi ngai. Khakha KNU bantuk a ṭhawng tukmi kum 70 ral a tukmi chungah zong kha um ti kha kan theih a hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kachin KIA zong khi 1964 ah tapung a ṭhahmi an si, dothlennak a thokmi an si. Zaw Ni Nawng pathum nih an hruai mu. Zaw Tu, Zaw Dan, Zaw Saing mu unau thum nih. Kha a ra i Ne Win nih thohhlan i a hluat ti Kachin pawl kha an buai tir ngai. Cumi hnu ah a nganpi in DK DK si lo ma sakung ting yin a phuai kha a min cu abbreviation cu ka hei philh ta mu. Ka kha a chuak i KIA in Khin Nyunt le Khin Nyunt le Tan Sui pawl nih khan Sakhung Ting Yin kha Kachin a thu di ta ti an khuai an i kap pawl khat khat ah thi thisen a chuak ve ko Kachin mu kha bantuk khan a um ve ko mun phuai hni an um a nganpi in mu cu bantuk ṭhiamṭhiam in Shan ram ah khin Shan tawng le Shan myo an buai ngai an buai ngai cucaah tu dothlengnak ah Chin pawl tlawmpal tein lung a si lonak kan ngeimi hi kan buai tuk kanmah Chin lawng kan buai ti bantukin ruat ding a si lo lungwa ruat ding a si lo Pu Mawi nih na chimmi kha hmaan tu ah hin NUG nih a buaipi mi cu pah tung lung pawl a si pah ka pha an ti pi tu ka koi a phuai pah ah pha pi tu uk chuk i a phuai Cun zeidah pakhat kha khami pa pa pawl kha mu palik le ukchuk yi le ralkap kan ti lai cu PDF le PLF pawl local defense for LDF mu kha bantuk kha pa tung lung kan ti an buai ngai Kalaymyo tiang an buai. NUG tang thotho an si. Cun PDF kha thong khat lai an um. Cumi chungah Tat Yin PDF Tat Yin NUG he pehtlai i ṭha ngai i ummi cu Tat Yin 300 hrawng lawng um. He kan rak thei lang. Na bia ka van tan ta lai. PDF kha Tat Yin 1000 hrawng an um tinak ti. Si, 1000 hrawng an um. Cu chungah cun NUG tang ṭhithruainak tangah a ummi kha 300 Tat Yin 300 si. Anmah local te ten um. 700 kha local ah an um ti Si si anmah te ten um. Khami chungah name ji mi cu bu naga ti bantuk kha an si mu. E kha ti khan ka chim duhmi cu hmun kip ah khin mah kha um ko. Cucaah hihi kanmah Chinmi lawng kan buai peng ti ruat ding a si hrimhrim lo ti kha ka chim duhmi a si. Cun pakhat pahnih le pahnihnak ah cun kan dothlengnak hi hlan ah cun kan theih bantukin CNF lawng kha rak um. Khami CNF hlan kha cu Buhmu William Salim Zam pawl khan kha cu ti lo in ti Pu Hrang Nawl tapung bantuk kha cu chim ti lo in Sitli lung hnu ah khan CNF lawng kha rak um i khatin Ningchan yi te hna an tuah ceasefire an tuah cu mi hnu ah tu ha nui u to hlan yi ah kum thong hnih le kum 21 February a thok ah khi cun CDF tampi kha kan rak um tikah phuaisi pung ṭha ngai thi ṭha um lo in u sawngtu pakhat kha unity pakhat um lo in ICNCC kha kan rak hmyawlin tuk. Chin kha ngi nyut i a tuah khawh dingah sinan ICNCC lila khan zeihman u sawng mu a hruai khawh lo tikah khin tu kan tu bantukin a phoih dangdang khi um. Mah zong cu Kawl holh in chim sehlaw tabawa a chiah ko. Kan dothlennak kha kum li lawng a si hrih, kan no tuk hrih. Naingan yi u sawng hmuh ṭha ngai naingan yi sin min ah hni hnaw phale puai bantuk mu kha bantuk kha kan ngei rih lo. CDF vialte cu Pu Mawi na theih bantukin letnek kaing lan sin i kalmi kha si. Chin naingan yi kha thuk ngai i conference ngei i sui nui sung chet chet kha um ro caah tu bantuk hin na le hmuh luai hma hmuh Kawl holh in cu a kuai a pye cu zeitik ah hmanh ka chim duh lo. Na le hmuh luai hma nak kha kan ngeimi a si. Theihthiam lo nak khat le khat theihthiam lo mah lawng te kha si tiah ka hmuh ko. Cucaah tu Min Aung Hlaing khi Chinland in lungwa kin sin in ṭha ngai in kal seh law. Cun next step ah Min Aung Hlaing khi Kawlram in um ti lo in federal democracy phuai si ding ah um seh law kan lungrual tuk ko lai ti ka zumh ko. Tu ca kala ah khin harnak tete kan ngeih caah na le hmuh luai hma kha a si i cun na theih bantukin le ne kaing taw hlan yi le naingan yi u song hmuh cu tuai a hau. Naingan yi u song hmuh um lo i let kaing lan sin lawng cu tapung damya bantukin a chuak khawhmi a si. Thing chuk um lo ahcun. Cun letnet kaing tawhlan yi um lo in naingan yi khi pandaing kha ngah khawh a si ve lo. Khami pahnih kha pawngsat a haumi a si i cumi cu ṭha ngai in kan Chinland kong ah kal sehlaw tu CBCC ti bantuk khi lattalaw kan kuai pianak khi ṭha ngai in kan Chinland zawn ruat in cabuai par ah ṭha ngai in kan chin khawh ko lai. Unity hi kan build up khawh lai ti hi ka zumh mi a si. Ka lawm.